Urukiko rwa gisirikare rwa Butembo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ruri kuburanisha abantu 92 barimo abasirikare 45 ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bashinjwa ibyaha bitandukanye birimo gufata abana ku ngufu. Nkuko byasobanuwe n'ubushinjacyaha bwa gisirikare, bashinjwa ibindi byaha bikomeye birimo gushimuta abana ndetse no kwambura abantu bakoreshejwe imbaraga. Ibi byaha byakorewe muri teritwari ya Rubero hagati ya 2021 na 2024 bikorerwa abantu 93 barimo abana 85 bafite imyaka iri hagati y'ibiri ndetse na 17. Bamwe mu bakorewe ibyaha bari kwitabiriza imanza kugira ngo bazasaba indishyi. Izi manza ziri kuburanishirizwa ahantu hatandukanye hakorewe ibyaha, zikaba zishyigikiwe n'ubutumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri RDC MONUSCO, kuko aribwo bwahaye urukiko ibikoresho nkenerwa birimo imodoka zitwara abakurikiranwa. Izi manza zatangiye kuwa 26 Kamena 2025. Biteganyijwe ko zizamara iminsi 10 kandi abazahamwa n'ibi byaha bakazakatirwa ibihano bitandukanye bigera no ku gifungo cya burundu.